Hay cosas que hablar y hay cosas que negociar, pero bueno, yo creo que ambos partidos tenemos voluntad de que las cosas eh, vayan, vayan por el buen camino. Y además creo que también el Partido Popular de, de Baleares, a diferencia del resto de otras comunidades, eh, ha entendido que el voto de Vox no es gratuito. Jo no vull venir a dir aquí que som optimistes, però sí que vull venir a dir aquí que nosaltres amb aquesta actitud hi farem feina i, per tant, el que s'ha de contemplar és que el sostre de despesa eh, quedi aprovat. No, hay, no ha habido ninguna llamada, no ha habido ninguna consideración. Entiendo que lo están haciendo con los que no tienen un pacto, que es con, PP, que es con, PP, que es con Vox. Que por eso me imagino que votarán la semana que viene, por no tener un pacto, votarán a favor de derogar la ley de memoria democrática. Nosotros somos capaces de negociar un presupuesto en vergüenza actual. Sí nosaltres aprovarem un pressupost en què hi hagi cap rastre de les polítiques de Vox? No. Vaig estendre la meva mà a la presidenta per facilitar l'aprovació del sostre de despesa només amb una condició, que no hi hagin contrapartides amb Vox.